Ja, un dann han ich en schöne Todesanzeige in de Zeitung gelese. Un die han ich mich utgeschnede för e nett Gedicht, wat do och veröffentlich wor. Un dat wor e Nochgebett, wie aul Lü bäe, von Toni Heinrichs in Puschele. Och, leeve Heer, et wor et weert, dat ich dorf leve op dien Eerd. Et joaf ens Leed, et joaf ens Freud. Dat Leve han ich nie bereut. Man hett all die Johre gesond üvverstange. Wat will man do noch mieë verlange? Ich bin aad un och bau dran, ich stell mich oprech hänge an. Doch soll Krankheit mich packe van alle Siege, so ärg, dat de Familie mott drunger liege, dann, leeve Heer, dann bidd ich dich, treck mich jet vür un fackel nit mit mich. Noch liever bin ich dann bi dich. Amen.